Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Miftah Hakim dari kelas 2A Program Studi S1 Keperawatan Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Nah, pada video kali ini saya dari kelompok 1 Keperawatan Medikal Bedah akan mempraktekkan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Adapun alat yang dibutuhkan untuk fisioterapi dada dan batuk efektif ini ada tisu, selanjutnya ada sepasang handscoon, selanjutnya ada stetoskop, ada perlak dan handuk, selanjutnya ada bengkok, selanjutnya ada pot putum ataupun pot dahak, dan terakhir ada air hangat. Adapun untuk tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif ini bertujuan untuk mengurangi hambatan jalan napas, selanjutnya untuk mengeluarkan sikret ataupun dahak yang ada pada sistem pernapasan pasien, yang bertujuan untuk pemeriksaan penunjang apakah si pasien tersebut menderita penyakit tertentu seperti TBC ataupun tidak. Untuk tindakannya bisa lihat di video selanjutnya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Miftah Hakim. Kebetulan saya perawat yang bertugas pada shift pagi ini. Insya Allah dari jam 8 sampai jam 2 siang nanti. Sebelumnya mohon maaf Pak, dengan Bapak siapa? Bapak Mandra Suganda. Tanggal lahirnya berapa Pak? Tanggal 8 bulan 10 1999. Ya, betul, Pak. Gimana Pak keadaan Bapak sekarang? Apakah sudah mendingan Pak? Semalam saya sisa tidur dan batuk berdahak. Kalau begitu untuk hari ini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sikret ataupun dahak yang mengganggu pada sistem pernapasan Bapak, dan juga supaya Bapak bisa bernapas dengan lega. Untuk kontrak waktunya insya Allah bisa dilakukan 10-15 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Selanjutnya, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu Pak sebelum kita melakukan tindakannya? Tidak. Baik, kalau begitu saya izin ke belakang terlebih dahulu untuk mempersiapkan alat dan mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Ya. Enggak Pak. Bapak. Baik Bapak, saya kembali lagi Pak. Untuk tindakan fisioterapi dada ini Bapak bisa merubah posisi duduknya terlebih dahulu Pak, senyaman mungkin ya Pak. Bapak, saya pasang perlak terlebih dahulu. Di atas ini Pak. Ini di luar. Apakah Bapak mau minum terlebih dahulu Pak? Tidak. Bapak, saya konsultasi terlebih dahulu supaya saya mengetahui letak sikret yang ada pada sistem pernapasan Bapak. Karena lah bibir kan itu apa nama itu batu. Itu yang termisah dah. Itu bukan hamper. Itu saya akan melakukan fisioterapinya. Maaf. Untuk yang pertama, saya akan melakukan clamping, yaitu penggebukan Pak ya. Kalau saya misalkan terlalu keras bilang ya Pak. Bagaimana Pak? Sekarang sudah ada pengen batuk? Baik Pak, kalau begitu kita akan melakukan teknik batuk efektif ya Pak. Saya pasang handuk terlebih dahulu. Untuk posisi tangannya Bapak di sini. Ya.
Saya akan ajarkan terlebih dahulu ya Pak. Bapak mencoba tarik nafas dari hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas dari hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas, tahan. Lalu Bapak batukan ya Pak. Coba kita ulangi Pak. Sekarang kita bisa mencoba untuk efektif ya Pak. Coba Bapak tarik nafas dari hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas dari hidung, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas dari hidung, tahan, batukan Pak. Baik Pak, obatnya sudah keluar ya Pak. Alhamdulillah. Bapak minum lagi Pak. Terima kasih. Baik Pak, untuk tindakannya sudah selesai dilaksanakan Pak. Ini saya izin membereskan terlebih dahulu alatnya. Punten Pak, saya izin memeriksa kembali Pak. Terima kasih. Selamat ke ulang. Selamat ke ulang. Kita nang dari kopi. Bagaimana Pak keadaan Bapak sekarang setelah dilakukan tindakan yang tadi? Apakah sudah mendingan Pak? Udah mendingan. Baik, kalau begitu saya ucapkan terima kasih kepada Bapak. Bapak juga sudah bersedia untuk bekerja sama dengan saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif. Selanjutnya saya izin permisi terlebih dahulu ke ruangan saya. Nanti saya kembali lagi pada pukul 11 untuk memeriksa keadaan Bapak. Terima kasih Pak. Assalamualaikum. Laun kopinya bisa.